Bekkunore ju juar patturu turu. Aro ekko nuo video-t. Te video bo judi gom lagede oi tumi mo channel-o subscribe guri do ar iye gocchi do age duri hong. Te hi honne ecche olode ekko ole mui forex market-ot scalping gurim, scalping hi long. Ikkunu mui scalping back to back dibe gocchong, ekko $15, ekko $8 lab peyong. Te aro mui scalping gurim. Mui tenga boreyonge iyot $150, ikkunu $174 oyonnoi. Te ecche tomare ekkan iye degang, video bo seyo tumi, video bo sei sai hoyo. Ei video bo benne dallong Bank Nifty strategy, strategy noi, iya tomare degang se video bo. Siyot mui full details an, market an no solode mui full details gurinei hoyong side. Te siyot tumi seyo henge henge hoyong, hitte market an senge solle Chakma Trader. Tar pore ei se video bo, iyot, iyot video bo age, iyen breakout gurile henge henge iya price action o bepare hoyong. Ei video bo sele tumi hobor peba, same to same mui jenge hoyong, sengene price action an solle de, henge henge hoyong se video bo seyo tumi hobor peba. Te ikkunu mui gold-ot trade longotte Exness-ot de. Te mor do target $150 target, hintu jo $74 oye, aro scalping guri guri mui target-an complete gurim ai. Te mui patte iyot ekkan link gorong. Patte mui economy siyonge. Iyot news icche, iyot news ejai mui trade no long, iyot news anot, news effect gocche USA siyot. Te prai bacche royong, te iyot mui scalping gocchonge de. Te eporedi aro news hoita somo age, 23 minute agede EUR, USD huri olode, prai ei baje ode ai de. Sekkene aro ta. Aro mui forex time an sang. Iyot sele forex bai bego pastedi ibe age. Te ikkunu 6:38, 6:38 bajar. But hi honne ikkunu ekkena mane iye ecchon. Iye ejonne ai ikkunu mane iya hi hom tomare, sigunore honne mane iyot sele forex market-ot house mane forex market-ot judi iyot sele ekkone mane trade gorone ai bej ekkone. Te iyot ei line-o jai iyot trade hom goron. Te iyot green iya iyot ittun durinei mane idu song trade ekkena bej goron iya. Te se time bo ecche de ene. Ejette mui iyot scalping gurim iya de. Te mui age mark gorong. Sideway market, iya, sideway market obar okto oye, hitte bile sideway market obar okto oye. Iyot news icche, news poredi sideway market, besibak sideway market odi de. Te iyot mui ekko scalping lom. Scalping gurim. Iyot mui sell, stop loss, done, done dong. Mui toledi gele market-tan imma down ode ebar okto, idu ebar okto obo. Te uguredi te win obode de. $7, $5, pach, ek, ser, $1, hamakkai tole gele ekko red candle ebar okto mane iyot. Senotte mui scalping toledi luyonge. Dega jok hi oi. Gari toledi ele obo. Ei madan no debar okto. Ecche. Ekkanatte. Ei madan no song. Lomme aide. SL heye? Mor loss oyon. Ibe loss oye, $40 loss oye. Mui je aro scalping gurim. Mui je toledi olome mui ekka uguredi jei mui olom. Region-an hodong mui, ei toledi longe region-an hodong. Ette bili toledi liyong. Seller mane iyot bej guri ecchon, iyot hom guri ecche noi, iyot bej guri ebar okto. Senotte iyot toledi iyot idu song mui liyonge ai. Market-tan hi gocche de? Ittun uguredi jeyegoi de, ittun. Ittun uguredi jeyegoi de ai market-tan de. Te mui dega jok idu song, target idu song. Ekko big seller ele ujebogoi. 14, 21, 22, 27, 30, 40, 47. Mor oye 47 dollar labi, iya, 40 dollar loss oye, 47 dollar lab, hintu target complete oi jeyegoi, target ani do song elo. Te mui next trade to lom aro. Gari ta. Idu song jeye. Idu hocche. No jai. Ekko mui up trend lom. Te ole up trend loyong. Iyot ekko mane iyottun ekko iye ebar sombabona, buy ebar sombabona dede. Te up trend loyong ai, dega jok hi oi. Te mor SL de obode eda toledi. SL rang, SL de obode eda tole. SL de obode 30 dollar song. 37 dollar SL debo. SL do hele do helo. Ko ben SL do heye. 46 dollar. Te iyot mui selling toledi jemme hette bili jeyong. Mui siyen bojei dong. Market-tanore bojei dong. Market-tan idu ebar sombabona agede ikkunu. Idu de, idu ebar sombabona age, idu. Iyot sombabona agede ade. Iyottun idu iyate uguredi gele jabode. Tebile song ekbar, duibar, tinbar. Ek, dui, tin, ibet ebar te uguredi jele jabo, nole breakout guribo. Esani ngai. Dega jok hi oi. Eyani gurinei scalping gorongge de mui. Mor target te obode idu song. Target idu song. Idu complete ole mui nili jemmo. Iyen manuchunore degatte mui uguredi jangor, uguredi jangor otte, uguredi jangor, uguredi jemmoi. Indi ikko candle uguri uguri bujok guri toledi ebolo. Ette iyen lare guri ecchede, ikko trend line ejer so. Ei trend line-o toledi obode, idu obode. Se dangor. Idu target mor idu, idu iye ole mui nili jemmo. Ekko breakout guribar sombhabona thebo. Ette bile breakout guribar sombhabona thebo, sino bai dong tomare. Iyot se paror ekbar, dibar, tinbar oye. Ekko breakout guri ora ingi toledi jebar sombhabona obo. Tumi se paror target do mor idu target complete oye, bar mor ekkono mui 100 dollar, total 100 dollar ole te mui close gurim. 82, 83, 76. Te do henge mui close gorong. Close gorongor, close gocchong. 81 dollar oi jeyegoi. Iyottun ekko mane uguredi jebar sombhabona age, senotte mui iyot buy ekko trade lom. Buy longor. Te iyot 92, 93, 97, 90, 100, 100 o. Noi. Ekkere uguredi jelle oi jebogoi. 80, 98, 96, 200 dollar, 207 dollar. Mor target complete oi jeyegoi. Ette bile mui iyottun scalping gocchong, ei candle otte scalping gocchong, siyeno bujei dong tomare. Mui degongotte iyottun ei iyenottun ekko support ejede iyot. Te senotte idu lungegi hene mui iyottun uguredi lower mane iyebo thaide ade. Te senotte mui iyot scalping gocchong ade. Iyottun idu lungegoi. Te mor target, mor profit agonde hodok. Iyot 23 dollar se paror. 23 dollar, 35 dollar, te 34 dollar loss iyot, te 47 dollar, 40 dollar, 50 dollar, 80 dollar, te dibe loss oyon, ekko dibe tinno sot paccho lab oyon, paccho lab onne mor 200 dollar logey, te ekko no mui close gurim iyot, mane withdraw gurim iyot. Te video bo bej lamba no gurinei, jodi video bo gom lagede, scalping ani gom lagede oi, jodi sibar sode oi, te iya Telegram-ot join oyo and email-ot SMS goccho. Mor jodi subscriber baronne oi, sekkene mui tomare bekkunore mane henge henge iye gorong sini mui bekkani segei dim aide. Bekkunore juju pattoru turu janine mui video bo thum guri dilung.